le soir. Dans les ombres au loin, l'église a blasphémé, qui dit le mal des vivres avec son orgue vague. Ô toi, le plus splendide et le plus affamé, tu marches sur la nuit comme sur une vague. Quand tu lèves les yeux vers l'azur bien-aimé, tu vois le dieu du soir qui s'éloigne et qui vague. Et toi, pauvre comme eux et comme eux sans lien, pâle prophète ayant dans les yeux une flamme, pardonne, comme si ton pardon n'était rien. Et l'herbe sous tes pieds est une longue gamme, et le grand bois astral s'adresse et se souvient, dans le silence et la musique de ton âme. Et figuier, ou confus et plein d'un grand dessein, tu t'adosses le soir pour rêver de merveilles, mets sa dentelle d'ombre au marbre de ton sein. Et l'herbe patiente à tes pieds sans sommeil, et l'adoration erre comme un essaim à l'arbre pur et blanc, au maître de ta veille. Pense au très long soleil sur le seuil étouffant, aux chambres de silence, aux douleurs des pensées, aux faibles que lassa l'avenir triomphant. Car la vie est un cri vers les choses passées, et nous sentons le soir nos prières d'enfants revenir près de nous comme des délaissés. Règne par le silence et la douceur au loin, divinise de joie un passant sur la route, et sois persuadé que le pauvre a besoin. Ta parole est la gloire exaucant la dureté. Prière radieuse et tout près comme un soin, aux voix qui parlent un peu, mais qui surtout écoutent.